Lumerohkeid aastaid on Tallinnas varemgi olnud, viimati 2010. aastal. Siis registreeriti lumepaksuseks 62 sentimeetrit. Eilse seisuga oli meil maha sadanud 20 sentimeetrit, nii et on veel kasvuruumi. Kuidas puud istutada? Lihtne, võta labidas pihku, kaeva auk ja pane puu sisse. Aga nii lihtne see enam ei olegi. Tallinnas katsetati täiesti uut moodi istutamist. Nimelt istutati puu torusse. Tere õhtust, on teisipäev, 28. november, eetris Tallinna uudised. Läheme tänase lumise päeva juurde. Alates eile õhtust on käinud Tallinnas kibekiire lumekoristus. Hoolimata tihedast öisest lumesajust suuri takistusi lumi siiski ei tekitanud. Väljas oli aga kogu lumekoristustehnika ehk 170 masinat, lisaks veel ka 50 käsitööbrigaadi. Vabaduse väljakul võis täna päeval sõitmas näha järjest lumesahkasid. Selliste suuremate sõiduteede hooldus, kus liigub ka ühistransport, käibki lumistes oludes iga 2 tunni tagant. Pisut vähem tähtsamad sõiduteed koristatakse lumest iga 5 tunni tagant. Kvartalisiseseid ja kõrvaltänavaid hooldab linn iga 12 tunni tagant. Ja kõige kiiremini Tallinnas me proovime hooldada siis tõuse, mida meil on suurusjärgus 54, kus siis peab ühistransport üles saama ja kogu muu sõidukite liiklus toimima, et neid me hooldame pooletunniste tsüklitega lausa. Jalg- ja jalgrattateid hooldab linnaga üldiselt seal, kuhu masin ära mahub ja iga 8 tunni tagant. Uute lepingutega on kõrgemasse hoolduskategooriasse tõstetud ka osad kõnniteed. Mis tähendab seda, et 8 tunni asemel hooldatakse neid 4 tunniga. Et selliseid marsruute meil ongi just kesklinnas kõige rohkem, kus on intensiivse jalakäijate liiklus. Ja vastavalt sellele me hooldame siis nii ülekäike, ühistranspordipeatuseid kui ka neid samu jalg- ja jalgrattateid, mis viivad ühistranspordipeatustesse. Õhus on teema, kas linn peaks ise kõiki kõnniteid puhtana hoidma. Siin kohal näeb seadus siiski hetkel ette, et majaesi seest vastutab kinnistu omanik. Ja kuidas lumeolud on siis tänasel hommikul? Väga viletsad. Palju on teda. Palju on. Ja teie peate kõik ära koristama? No õnneks kõik ei pea vist. Keegi käib siin veel lükkamas. Kriitikat on linnaga pälvinud lumme mattunud sõidude äärsete postidega markeeritud jalgratta radade eest. Tarmo Sult selgitab, et poste eemaldatakse nüüd järjest selle nädala alguses saati, et oleks võimalik lumi korraga ära koristada. Mis puudutab nüüd Toompuieste jalgrattateid, mis on samuti ääristatud siis selliste postidega, siis sellel talvel katsetab linn pilootprojekti. Ehk siis jätab need postid talveks alles ja vaatab, kuidas on võimalik sahkadega seda teed siin puhastada. No nagu näha, siis täna ei ole sahk siia veel jõudnud, aga muidu oleks siis puhastustsükkel iga 8 tunni tagant. Üle linna oli töös ka 50 käsitööbrigaadi, kes koristasid lund sealt, kus vaja kiirelt tegutseda või kuhu masinatega ligi ei saanud. Tam rabotali, počistili tam astanovku, počistili tam tramvajnuju liniju. Сейчас взяли тут большую остановку, там почистили. Ну, пока снег идет, надо людям помогать. Nädal tagasi paigaldati Kopli ja Malmi tänavate nurgale maa-alune toru. Täna istutati sinna pärnapuu, mille juured hakkavad kasvama just selle toru sees. See on istutusmeetod, mida rakendatakse meil esmakordselt ning see on ka ainus viis, kuidas sinna piirkonda uut puud istutada, nii et selle juured ei ohustaks sealseid maa-aluseid trasse. Suurem enamus inimesi veedavad tänase lumetormiga peamiselt aega ikkagi siseruumides, aga on ka neid, kes on otsustanud täna puud istutada. Kopli tänavale, kohviku boheem ette, kohta, kus sügistormi tagajärjel murdus suur puu, istutatakse nüüd uut pärnapuud. See on muide esimene puu Baltimaades, mida istutatakse Tree Tube süsteemi abil. Tegu on Iisraelist pärit meetodiga, mille järgi esmalt paigaldatakse maa alla kasvu mullaga täidetud toru ja seejärel istutatakse sinna puu nii, et selle juured hakkaksid kasvama toru sees. Ja mõte siis selles, et see torusse istutamine võimaldab vältida konflikte erinevad kaitset vajavate objektidega, kas need on siis tehnovõrgud näiteks, mis on siin konkreetselt põhjuseks, miks me seda meetodit kasutame, või Iisraelis ka muinsuskaitsealused erinevad müürid, mis on
maapinnases. Oluline roll on haljastusel mõistagi soojemal aastajal, mil puulehed toovad linnapilti rohelust. Ja lisaks taoliste asfaltteede juures hoiab haljastus ära ka palava ilmaga tekkiva soojussaare efekti. Eesmärk on ikkagi sellist asfaltpinda üldse nii-öelda katta võraga suvel, et linna jahutada. Aga konkreetselt siin kohas meil rohkem plaane praegu ei ole. Et see on ainukene istutus. Täna Kopli tänavale istutatud noor Ameerika pärn kasvab circa 12 meetri kõrguseks ning on esimene puu Eestis, mille juured kasvavad 8 meetri pikkuses laias torus. 20. novembril algas Tallinna kaasava eelarve rahvahääletus. Täna keskpäeva seisuga oli oma hääle andnud kokku 4725 inimest. Aga armsad linlased, selleks, et kaasava eelarve projektid saaks ellu viia, on oluline, et igas linnaosas annaks oma hääle vajalik arv inimesi. Pisut on veel hääli puudu. Rahvahääletusel on 149 ettepanekut. Tänase keskpäeva seisuga on Lasnamäel vaja koguda veel 358, Kesklinnas 331, Haaberstis 412, Mustamäel 433, Põhja-Tallinnas 481, Pirital 59, Kristiines 72 ja Nõmmel 129 inimese hääled. No selle aastal meil on hääletusel 18 toredat ideed. Need on kõik selle raha eest realiseeritavad. Olgu see siis parkide loomine, mänguväljakute loomine, väga palju tahetakse meil uusi spordiobjekte, aga on ka sellised uuemaid ideid nagu droonide väljaku väljaehitamine, et eks neid ideid jätkub, mida saab teha selle raha eest. Tallinn kutsub kõiki, kes ei ole oma häält veel andnud, seda võimalust kindlasti kasutama, et kogukonna soovitud investeering saaks igas linnaosas tehtud. Hääletamine jätkub veel pühapäeva 3. detsembris südaööni ja kõigil tallinlastel on võimalik oma lemmikideed toetada. Nagu näiteks Haaberstisse rohkem prügikaste, Kesklinna vandalismi kindlad rattahooldusjaamad, Kristiinesse varustada mänguväljakud joogiveekraanidega, Lasnamäele drooni lennu õpperada paeväljale, Mustamäe parkidesse raamatute ja leitud asjade kapid, Nõmmele murukatusega bussioote paviljonid, Piritale kogukonna saun, Põhja-Tallinnasse Koplisse jalgratturite rattatoed ristmikutele. Näiteks kokku me elanikud tahavad, et me ehitaks kogukonna saunu, samuti nad tahavad kokku me rannas näha seiklusparki, Nurgu elanikud tahavad, et nende asumis oleks rohkem haljastus. Tulemuste elluviimiseks on 2024. aasta eelarvesse kavandatud 1 miljon eurot. Kui pikalt olete teie oma ametit pidanud? Tallinn tänas oma pikaaegseid töötajaid. Kõige pikemalt on linnasüsteemis töötanud kaks ametnikku, Imbi Savolainen ja Liivi Kaarlep Kristiine linnaosast. Mõlemad on tegutsenud linna hüvanguks lausa 50 aastat. Raekoja saal oli töötajaid täis. Pikalt linna heaks töötainud ametnikke on ikka üsna palju. Linnapea andis kõigile kätte aumärgid ja tunnustuskirja. Poolsajandit linnas töötanud Imbi Savolainen ja Liivi Kaarlep said tunnustuse kätte esimesena. Nemad tulid tööle veel eelmise riigikorra ajal, kui olid partei täitev komiteed. Juubeli tähistamiseks anti neile raemedal. Siin samast üleplatsi on minu esimene töökoht. Ja see, siis oli keskrajooni rahvasaadikute täitekomitee sotsiaalkindlustuse osakond. Teisi sõnu RSNTKSKO. Ja ma olin raamatupidaja. Kauaaegseid teenistujad, keda linn tööjuubeli puhul tänas, oli kokku 138. Kõige rohkem inimesi tähistasid oma 15 aastast tööjuubelit. Neid ametnikke oli lausa 45. Kas selle 35 aasta jooksul on juhtunud ka mõni kord niimoodi, et pruutpaar jätab tulemata näiteks? Ja seda on ikka juhtunud, et üldjuhul nad küll teavitavad ette, et nad ei tule või on ümber mõelnud, aga on ka juhuseid, kus ei ilmu kohale. Ei, need ei ole tihti. Õnneks ikka enamus inimesi tuleb kohale ja kui ei saa tulla, siis nad teavitavad, et on mingi põhjus tekinud, et kas on mõni ootamatu komandeering või mõni muu põhjus, et lükatakse näiteks abielumise aega edasi.
Kohal viibinud said nautida ka Raivo Tafenau ja Ain Agana esitatavat muusikat. Jõulukuul toetab Tallinn üksi elavaid ja vähese sissetulekuga eakaid traditsioonilise abipakiga. Pakid jõuavad täna linnaosa valitsustesse ja neid jagatakse kuni aasta lõpuni. Pakki on võimalik taotleda linnaosa valitsusest. Eakas peab elama üksi ja tema korterisse ei tohi olla kedagi peale tema sisse kirjutatud. Igakuine sissetulek peab olema väiksem kui 725 eurot. Sellel aastal saab linnalt abipaki ligi 13 000 eakat. Kotis on pakk küpsiseid, makarone, tatart ja teed, tahvel šokolaadi, pudel rapsi õli, purk värske kapsa borši, 4 konservi ning seep. Nüüd aga midagi klassikalise muusika austajatele. Homme õhtul annab trio Poll Varema Poll Eesti Muusika- ja Teatriakadeemia suures saalis kontserdi, kus tuleb ka esmaesitlusele helilooja Tõnu Kõrvitsa kirjutatud uudisteos. Kõik kontserdil kõlavad teosed on mõjutatud klassikalise romantilise ajastu traditsioonidest. Neis on suurejoonelisust, tunneterohkust, kaunikõlalisust ja virtuoossust. Uues teoses Islands ehk Saared jagab helilooja Tõnu Kõrvit saladust, mida iga kuulaja võib erinevalt tõlgendada. Iga üks me ju elame natuke oma saarel ja tunnetame reaalsust elu omamoodi ja võib-olla ka midagi sellist võiks sellest pealkirjast välja lugeda, aga mis seal täpselt on, see on jälle üks mõistatus, mida võib-olla siis kõige lihtsam ongi või kõige õigem on muusika tunnetamise kaudu enda jaoks lahendada. Helilooja Tõnu Kõrvits on paljude Eesti interpreetide südames ning tema muusika on ka triole Poll Varema Poll erakordselt sümpaatne. Seetõttu oligi neil suur soov tellida uus teos just Kõrvitsalt. See on lihtsalt väga ilus lugu ja seda on nauditav kindlasti mängida. Ma loodan, et ka kuulata ja mul on hea meel, et minu kunagine klassiventarine musika keskkoolist Tõnu Kõrvits siis meiega nüüd sellist toredat koostööd teeb. Heliloojaga on loomulikult väga huvitav koostööd teha alati, et kuulda, et mida tema selle teoselt ootab. Ja eile meil oli ka see võimalus, et Tõnu Kõrvits oli ise ka kohal ja andis meile mõningaid tähelepanekuid. Klassikalise muusika trio Poll Varema Poll on tänaseks koos mänginud 10 aastat. Kontserdil kõlavad teosed alates esimestest klaveri trio koosseisule kirjutatud paladest. See läbilõige ilmestab hästi loominguliselt plahvatuslikku arengut Eesti kammermuusika ajaloos. Trio kontsert toimub 29. novembril algusega kell 19 Eesti Muusika- ja Teatriakadeemia suures saalis. Hetkel on paljude jaoks just lume labidas parim sõber, eriti kui tuleb sõita autoga. Ja lumesadu ei kipu ka eelolevatel päevadel vaibuma. Vaatame üle Tallinna ilmateate. Ööl vastu kolmapäeva on pilves selgimistega ilm. Võib sadada vähest lund. Õhutemperatuur on -5 kuni -7 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm, võib sadada vähest lund. Õhutemperatuur on -2 kuni -4 kraadi. Ööl vastu neljapäeva on pilves ilm, pärast keskööd sajab lund ja tuiskab. Puhub kirdetuul 9 kuni 14, puhanguti kuni 20 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -7 kuni -8 kraadi, hommikuks tõuseb. Päeval on pilves ilm, sajab lund ja tuiskab. Puhub kirdetuul 8 kuni 13, puhanguti kuni 18 meetrit sekundis. Pärast lõunal nõrgeneb, õhutemperatuur on -1 kuni -2 kraadi. Ööl vastu reedet on pilves ilm, sajab lund ja tuiskab. Õhutemperatuur on -4 kuni -6 kraadi. Päeval on pilves ilm, ajuti sajab lund ning hommikupoolikul on pinnatuisku. Õhutemperatuur on -1 kuni -3 kraadi. Selleks korraks ongi kõik. Meie uudislood on üleval ka kodulehel pealinn.ee. Kohtume taas juba homme õhtul, ikka kell 18.15. Ilusat õhtu jätku!